Touch 'n Go Visa card hondilla goríyore active goríba, video ibá fura sob sailé cíki faribá. Card ekkán foóñiccé gaiya lefaba boijjá tuáñra dehónne, aññí neelaidde. Ennán ehón aññí activate goríyore deháiyum tuáñrare, buzí faijjó né? Video ahíri foijjonto soóine. Lefaba boijjá aiccé card tán, aññí ehón kúlidde tuáñra dehór. Kúli baade step by step beci cúndor gorí deháiyum, cíkibálla kucíc goríba, ebbar no buzíle duibar saibá, buijjó né? Ar uggúa maincór hañsé zaa no foré, fán nize baze gorí faribá. Tóile lefaba boijjá endilla gorí aibó card hénnan. Tuñí ziyán order goijjó, tóile card tán attach goijjá asé habosor mazé. Habos ekkán ziyán asé, yían honótte félai no diba, zotodin foijjonto tuáñr card active no óiyo, habos yían félai no diba, buijjó né? Eçé habosor mazé zibá uggúa QR code asé, ibá óiye de main important jinis. Tuáñttún ibá scan gorá foribó de tuáñr app or bútore card active goríbolla buli óre, mane. Ehón aññí app or mazé zaiyóre QR code ibá scan goríyore tuáñrare hondilla gorí active goré de deháiyum. Honó halotor mazé tuñí háli lefaba félai di faribá de, habos yían kittún hoiyóre félai no diyó. Yían félai dile tuáñr card hénnan borbad zaibói, active gorí no faribá. Buzí faijjó né? Tóile ehón aññí app or bútore aiccí, app or bútore aiyóre dendá hottún uottú zibá uggúa holla dekíba tuñí profile icon, e profile icon ibár mazé click goríba. Profile icon ibár mazé click gorí baade tuñí héçe card active goríbolla leká dekíba, buijjó né? Iyór mazé dekkó niya Visa card activate now en hoiyé ekkán leká aiccé. E activate now yíanor mazé click goríba, lal leká yíanor mazé. Uoror gánot eriya lal leká. Yíanor mazé click gorí baade tuáñttú yíanor mazé scan now ekkán ziyán leká asé, yíanor mazé click goríba. Yíanor agottú arekkán option aiyé, yían eçé screen record no óiye de tola dehái no fari de. Yá tuáñttún eçé ki gorá foribó hoilé, zibá uggúa QR code asé, yá habosot ibá scan gorá foribó yá mobilot, mane? Yá zehón scan goijjé lamattún, yá ma tuáñre dehár uggúa pin nombor diya foribó tuáñttún, buijjó né? Tuñí ATM machine ottú thiañ nelai baade pin nombor ibá, card or pin nombor. Tóile card or pin nombor ibá dibálla buli tuáñttú ki gorá foribó? Lamattún OK mazé click goijjó, yór mazé aiyóre sóbailla uggúa pin nombor diba. Behañsóra diba óine, 1, 2, 3, uzu uzu hín di no fari, hín no loibó. Mane 1, 2, 3 no diyó. Behañsóra uggúa nombor diba. Tuñí ar age zibá e-wallet or mazé pin nombor diyó, ibá dileyó fariba. Eddulla osubida nai. Buijjó né? Zibá uggúa tuñí Touch 'n Go kúlibar cómot uggúa pin nombor diyó, ibá dileyó fariba. No problem. Tuáñttú monot táka foredde. Toi yór mazé sóbailla pin nombor ibá di félaiba cúndor gorí óre. Monot táka fán. Buijjó né? Fore no zagói fán gorí óre diba. Sóbailla pin nombor ibá diyói baade lamattú next or mazé click goríba yá. Buijjó né? Next or mazé click gorí baade tuáñttú no de same pin nombor ibá arekbar diya foribó, eddulla. Bec kom gorí no fariba. Yór mazé de eddulla pin nombor ibá tuáñttún arekbar diya foribó pin nombor ibá, buijjó né? Eddulla. Bec kom no goijjó. Foila zendilla diyó héndilla. Ódode híbar yór mazé confirm your pin hoódde yór mazé same nombor abbar diya foribó pin nombor ibá ódode sóbailla óine. Tóile yór mazé aññí ódode same pin nombor didde tuáñra dekí faror. Óine? Same pin nombor di, yá baade lamattún done or mazé click goijjé. Done or mazé click goijjé bar hoódde Visa card activated. Visa card hén yían active ói giyói, aññí solai faijjum. Card hén nan loiyóre machine ottú thiañ nelai faijjum. Buijjó né? ATM machine ottú. Yá baade lamattún done or mazé click gorí diyóre next, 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 next gorí dile ói zaibo. Buijjó né? Lamattún next leká asé de, yíanor mazé click gorí, click gorí mumikká gile, tóile card hén nan ki ói giyói yá completely e lamattún activate now ekkán asé de, yíanor mazé click gorí diba. Yíanor mazé tuáñttú pin nombor uggúa abbar magibo, zibá uggúa tuáñr Touch 'n Go e-wallet or uggúa zibá pin nombor diyó, e-wallet or mazé uggúa yar age zibá tuñí pin nombor diyó, pin nombor ibá tuáñttú yíanot diya foribó. Buijjó né? Last ottú yá pin nombor ibá magibo. Híba diba. Ibá card or pin no. Tuñí zodi se card or pin loiyóre eddulla diyó, hoddúr osubida nai. Tuáñr ibá e-wallet or pin mage tuáñttú. Yá, yíanor mazé next or mazé click gorí di félaiba, óine? Got it, ói giyói ham. Yá, uottún tuáñra dekí faror né, Visa card or mazé ziyán activate now leká accíl, lal leká yían giyói. Kiyólla? Card hén nan yá active goijjá ói giyói de tolla. Endilla gorí gorí goríba, nize baze. Video gom laiggé hoddúle like, comment, share hámaka goríba.